Longtrai Valley bai khopjak monoblok ni bising West Koromsorani Shibokasi Parani lukurok 60-70 বছর রমাইব লামা কাহামায়ানি bagini tabuk Fotir Koromsorani MLA angui bujai phaimani poldang su phaimani yaguluwa tini borok choling lama manui khasrang laijak kamini lukurok babaisa phaiching kwbangma MLA chawi thangka Fotir Koromsorabo kuno MLA phano o parao thangi sogoi hinibo saithunarika kamini lukurok belekhen khasrang laijak tini omahai lama manui aro thangi sogoika monoblog ni video Bijit Debormano khoboi engineer James Dalong sungbo dada koi bosone poronor pino o lama salamai mangka ba oro para khamani ka ang asaya khusang para la khaja tabo taklai boso tilama matro usuk sobai ko ager o ma ke emle ro Bijit Debormano aya khaimala mara kori ka taklai jesi mo sar khai si taklai la khai nor ni stane buni ko rang marak bomahai kha bomahai matong je tini omhai I choling lama manai ba thang phai laisuna ni abo jengke kha sang nang ja hamja khala I choleng ma ke ja ke omna quran khai de sini wan sokha o parani bungtama sibo kasi para bo ponchini bising kupsa abo ke posim kontai khoble posim Koromsora ne area ke nal kata gak saba ge khairna ke posim song kata bo kor posim ne borok kisu bangko kenal kata ni borok kisu hor sang char poriba akaisha ko neta di jama kaisha mokta kaisha busi monto kaisha char poriba nen bo botok majo majo